bir daha doğru dürüst toplasan sen bunu. Ya 3 kere topladım zaten, hesap ortada. Yani ya aç kalacağız ya da mum ışığında üşüyerek oturacağız. Allah korusun. Ay gerçekten üçüncü bir şahsa ihtiyacımız var, yoksa bittik Reyhan, bittik. Ah, kayıtsız numara. İnşallah ev için arıyorlardır. Alo? Alo merhaba. Bayan ev arkadaşı ilanı için aramıştım ben. Evet, doğru numarayı aradınız. Yalnız kira bedeli yazmamışsınız. Onu öğrenebilir miyim? Biz onu yüz yüze konuşuruz diye düşünmüştük ama. Ben bir önce öğreneyim bedeli. Sen neredesin? Panonun önündeyim işte, okuldayım. Tamam, süper. Biz de kantindeyiz ev arkadaşımla. Gel konuşalım. Ben önce bir öğreneyim kirayı. Bak güzelim, o panoda bizimkinden daha uygun bir ilan bulamazsın. Rezil olmayalım diye biz fiyatı yazmadık. Bilmem anlatabildim mi? Eğer sen ciddiysen gel, biz kantindeyiz. Üstümde pembe gömlek var. Tamam, adım da Reyhan. Tamam, benim de adım Ayşem. Geliyorum o zaman, görüşürüz. Hayda. Oy, bunlar bana arıza yapan kızlar. Bula bula bunları mı bulmuşum be? Ayşem ben. Ben de Reyhan. Memnun oldum. Bir dakika, ben seni tanıdım ben seni ya. Sen benim koluma omzuma saygısızca çarpıp giden değil misin? Ben kırmızı patlak bavulundan tanıdım Reyhan ya. Bu hoş bir tanışma olmayacak, ben gidiyorum. Hayır canım ya, yani ne önemi var bunun? Demek ki ta o zamandan tanışmamız gerekiyormuş. Değil mi Fahriye? Uzatsana elini müstakbel ev arkadaşımıza. Merhaba. Fahriye ben. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Ev konusunda anlaşırsak daha birçok memnun olabilirim diye düşünüyorum. Versene elini kardeşim. Ver elini, ver. Ver kardeşim ya. Ver, tamam hadi. Hadi tamam. Ne yapıyorsunuz siz? Ben sizi uyarmıştım değil mi? Bu kızla uğraşan karşısında beni bulur demiştim değil mi? Açıl şöyle. Açıl bacım, açıl ya. Ayıptır ya. Ayıptır, açıl. Abi, sakin. Yanlış anladın sen. Biz anlaşıyorduk. Ev arkadaşı olacağız biz. Öyle mi? İşte yani anlaşıyorduk sen gelmeden önce. Anlaşırsınız ya. Anlaşmayacak ne var? Anlaşamayacak. Bu kızdan iyisini mi bulacaksınız? Anlaşamayacak. Bakın hemşehrim diye söylemiyorum. Ama pırlanta kızdır. Yani siz bana kalırsa bu kızla bak hemen anlaşmaya bakın. Bak nasıl söylüyorum bak. Hemen bak, su gibi. Anlaşırız. Abicim, biz de aynen onu yapacaktık zaten, anlaşacaktık bak böyle anlaşacaktık. Bana mı şey yaptın? Ben size gelmedim ki zaten ya. Ben niye geldim? Çay almaya gelmiştim ben. Çay alacaktım ben. Size gelmedim ben zaten, diyen gitti. Siz hadi, ben bölmüş olmayayım. Konuşun, görüşün, anlaşın. Hadi, hadi rast gelsin, hadi. Nasıl bir model bu, ben anlamadım gitti. Siz tanışıyor musunuz gerçekten? Yani sayılır. Ya neyse işte. Otur Ayşem, otur gel. Konuşalım. Bak şimdi. Ya bak, şimdi biz ev hakkında ne konuşsak bence boş olur. Sen bir görmek istersin herhalde evi. Yok, önce görmek istemem, anlaşabiliriz. Ya olur mu öyle şey canım? Yani evi gör ki ona göre konuşabilelim şartları, değil mi? Yani. Hı. Peki madem. İyi gidelim o zaman. Hadi. Hadi.